สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ครับผมชื่อสุนิลและวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ Advanced Functions ข้างใน Pandas อันนี้ทั้งหมดคุยเกี่ยวกับ Data Frames และนี่คือฟังก์ชันใช้น้อยแต่ว่าดีขึ้นถ้าเกิดว่ามี reference และรู้ว่าถ้าเกิดว่าทำกิจกรรมนี้ในอนาคตอยู่ในวิดีโอหรือมาถึงเห็นวิดีโออะไรครับ so วันนี้จะแสดงว่าทบทวนหรือเราจะบทเรียนคืออะไรมี multi indexing ครั้งที่แรกและใช้ multi indexing อย่างไรและ multi indexing คืออะไรหลังจากนั้นมี group bys และ pivot tables ถ้าเคยใช้ Excel และถ้าเคยใช้ pivot table และถ้าเคยสร้าง pivot chart ในอนาคตหรือว่าสร้าง pivot table และใช้ pivot table สร้าง pivot chart ได้ค่ะข้างใน Pandas และ group by และ pivot tables คล้ายกันข้างใน Pandas และหลังจากนั้นจะแสดงว่า concatenating และแตกต่างระหว่าง concatenating และ merging มี join function ด้วยแต่ว่าไม่เคยใช้ join function แค่ใช้บางครั้ง merge และ concatenate ถ้าเกิดว่ามี2 data set รวมกันอย่างไรเพราะว่ามีหลายวิธีการรวมด้วยกันหลังจากนั้นจะแสดงว่าใช้ unique values และแสดงว่าใช้ value counts เพราะว่าจะใช้นี้ใช้นี้เมื่อไรเราจะเห็นข้อมูลใน detail เมื่อไรทำ data analysis so ใช้ value counts ได้ครับและสุดท้ายอยากแสดงว่าใช้ apply method เพราะว่า apply method สำคัญมากถ้าเกิดว่าเราอยากทำ for loop บนข้อมูลของเราครับ alright ที่เด็กจะแสดงว่าใช้ multi indexing และ multi indexing คืออะไรครับมี index ที่นี้ผมสร้างข้อมูลของเราแล้วครับมี array layer 1 layer 1 layer 2และมี 1 2 3 1 2 3 so layer 1 มี1 2 3 layer 2 มี1 2 3ด้วยครับหลังจากนั้นเราจะรวมกันทั้งหมดนี้ so มี L1 1 L1 2 L1 3และหลังจากนั้นมี L2 1 L2 2 L2 3 so มี2ชั้นด้วยกัน L1 L2 1 2 3 1 2 3และหลังจากนั้นมี column อะไรก็ได้ข้างใน column so จะแสดงว่าสร้างนี้อย่างไรครับ so ที่เด็กจะรับนี้และสร้างข้างหลังที่นี้ and ที่เด็กผม import pandas และนำไปแล้วครับ so วิ่งสลันได้ครับ so มี arrays ดูแบบนี้ถ้าว่าเราจะ print arrays มีดูแบบนี้เป็น standard array เป็น standard list อันนี้คือ nested list เรียกว่า arrays ข้างใน pandas และหลังจากนั้นจะสร้างทั้งหมดข้างใน tuple ของเราใช้ zip method so หลังจากนี้จะเขียนว่าข้างในนี้จะมี tuples so let's see the output of tuples มี3 or 6สิ่งที่และ2 column ครับมี L1 ข้างบนที่นี้มี L1 1 2 3และมี L2 1 2 3หลังจากนั้นจะสร้างข้างใน data or multi index ที่นี้ครับ so จริงๆเราจะสร้าง index ที่นี่ไม่สร้าง data frame สร้าง index ที่แรกครับ so สร้างที่นี้จะมี index ที่นี้และเราจะเห็นว่า index ดูอย่างไรครับมี index เปลี่ยนไปถึง multi index แบบนี้ครับและมี names คือสำคัญมากมี names คือ layer และมี name row อันนี้สำคัญมากเพราะว่าเราจะใช้ rows or names เมื่อไรเราจะเรียกข้อมูลจากที่นี่ so names function ที่นี้คือสำคัญมากถ้าไม่อยากใช้ from tuples ใช้จาก from arrays from another data frame จาก product or จาก tuples so arrays จากข้างบนที่นี้เปลี่ยนไปนี้ถึง zip ถึง list และเปลี่ยนไปถึง list ได้ครับ so we can get rid of that so we can use other data frames as well แต่ว่าเราจะใช้ from tuples ที่นี้และหลังจากนั้นใส่ข้อมูลข้างใน data frame so finally สุดท้ายมี data frame ที่นี้ครับ so I'm going to copy this และใส่ข้างบนข้างหลังที่นี้ครับและข้างในนี้มี data frame ดูอย่างไรครับ Whoa that was a lot of information so มี layer 1 layer 2ที่นี้มี heading ของ layer 1มาจากที่นี้ครับมี header ของ row มี1 2 3 1 2 3 1 2 3ที่นี้มาจากที่ไหนมาจากที่นี้และ header ของนั้นมาจากที่นี้ครับและหลังจากนั้นมี column มาจากที่ไหนครับ
มี column มาจากที่นี้ครับอันนี้คือแสดงว่ามี data random และมี 6 by 3ถ้าจะเปลี่ยนไปนี้ถึง 6 by 4จะเพิ่ม column นี้ได้ครับ and then we get 6 by 4ถ้าเกิดว่าเขียนว่า 6 by 5จะมี error ครับเพราะว่ามี indices imply 6 by 5 and then the columns only imply 6 by 4 so ที่นี้จะเปลี่ยนไปถึง C ได้และที่นี้รู้ว่ามี6สิ่งที่ใน rows อย่างไรครับเพราะว่ามี rows ที่นี้ครับอันนี้และอันนี้รวมกันและอันนี้คือ6สิ่งที่ข้างใน outside layer 6สิ่งที่ข้างใน inside layer so that's how we get these multi-indexed rows and columns จริงๆอันนี้คือ columns และมี L1 L1 ที่นี่ L2 L2 ที่นี่ multi-index แค่ group ทั้งหมดนี้ก็จะมีแค่หนึ่งสิ่งที่ข้างในนี้เมื่อไรเราจะสร้าง data frame alright so this looks a bit weird but it's all good it's a multi-index data frame alright หลังจากนั้นเราจะคุยเกี่ยวกับ accessing data ใช้ df location แบบนี้ได้ครับ so if we want to access this cell right here เขียนแบบนี้ได้ครับ define location 1 land location L1 location 1และหลังจากนั้นเขียนว่า call 1 and we get our cell here 238396 so ถ้าเกิดว่าลบนี้และเขียนแบบนี้มี column 1 2 3 and 4 along the top row okay cool interesting thing about data or multi-index ผมอยากเรียกว่า one here and one here ไม่มีวิธีการง่ายถ้าเกิดว่าเราจะใช้ location จำเป็นต้องเขียนว่าแบบนี้และจำเป็นต้องเขียนว่าแบบนี้ด้วยครับ so I have to print these out 2 different times location 1 location 2และจะรับ row 1 here let row 1 here as well so row 1 มี 0.459 row 1 here มี0.283 so is there an easier way ใช่มี easier way ได้ครับ let me make some notes real quick create a multi-indexed data frame accessing data in the multi-indexed data frame ผมจะเขียนว่า MI เพราะว่า multi-index ยาวมากเพื่อเขียนorเพื่อพิมพ์ alright can access this way but it's not efficient so มีวิธีการอีกหนึ่งมีวิธีการ cross section we can use XS short for cross section และข้างในนี้ใช้ df.xs ได้ครับและเราอยากใช้อะไรเราอยากใช้สิ่งที่ or index 1 so ใช้ index 1 so if we do a shift tab here เราจะเห็นว่าที่นี่คือ key คืออะไรอันนี้คือ index จริงๆ access คืออะไร level คือสำคัญมาก so ที่นี่ key คือ the key we want is 1และ level คือ level คืออะไร level คือ layer และ row so เราจะเขียนว่า row ที่นี้ครับ and then we get our column 1 2 3 and 4 layer 1 and 2และอันนี้คือ 1 so this is our 0.283968 0.28398968 wait on my dad so 0.283986 และที่นี้ด้วยครับ so we get our row 1 and our row 1 here in both layer 1 and layer 2 alright so ถ้าเกิดว่าเขียนว่า level ที่นี้ oh no จะมี error มี key error level not found ทำไม level not found มี level ที่นี้ oh no whoops เขียนว่า layer same problem layer not found key error 1 so key error 1 ไม่มีข้างใน layer ของเราครับ key error ถ้าเกิดว่ามี row เขียนว่า row ที่นี้ได้ครับ so that's our cross section only using cross section in a multi-index it's not useful outside ไม่ใช่ cross section ทั้งหมด multi-index it's really only useful for multi-indexing outside of that มี drop function deleting
ทั้งหมดกิจกรรมอื่นๆเป็นเหมือนกันกับ standard series หรือ data frame dropping assigning data ทั้งหมดอื่นคือเหมือนกันครับ alright switching gears จะไปต่อไปถึง group by และ pivot tables this is a very unique concept kind of difficult to understand แต่ว่าอยากแสดงว่าสิ่งที่นี้คืออะไร so I'm going to go to the documentation pandas group by และเขียนแบบนี้ and we're going to go to the documentation let copy documentation ของเขาข้างใน group by because it's pretty good documentation and in here we will grab that's a multi-index we don't want multi-index yet and yeah we'll start with the top yeah เราจะเริ่มกับสิ่งที่นี้ครับ so let's start with this function here และเขียนว่าที่นี้ group by so มี data frame ที่นี้และเราจะเห็นว่า data frame ที่นี้มีสัตว์ที่นี้มีรถเร็วที่นี้ครับ so we have speed here และมีสัตว์ที่นี้มีนก falcon และมีนก parrot และข้างในนี้อยากรู้ว่า group by average speed คืออะไรผมอยากรู้ว่า average speed คืออะไร so เขียนว่า df dot group by และข้างในนี้เขียนว่า animal และหลังจากนั้นเราจะตีที่นี่ oh no มีแค่ generic data frame group by object เพราะว่า group by ตลอดเวลาจะใช้ aggregation function ตลอดเวลาใช้ sum count min max mean something like that so ที่นี่เขียนว่า sum ได้ครับและเราจะเห็นว่า max speed ของทั้งสอง falcon รวมกันคือ750รวมกันนก parrot เป็น50แต่ว่าเราอยากใช้ mean so average คืออะไร373และ parrot คือ mean average speed คือ23ครับ so this is our group by so เราอยากแก้ unique values และ unique values รวมกัน unique values และทำ aggregate function บน unique values ด้วยกันได้ครับ so that's a group by it's a little complicated ถ้าเกิดว่ามีประสบการณ์กับ SQL this will make a lot of sense ถ้าไม่เคยมีประสบการณ์กับ SQL ผมจะแนะนำว่าใช้ SQL และเรียนรู้เกี่ยวกับ group by แค่อยากแสดงว่าใช้ group by ข้างใน Pandas และถ้าอยากเรียนรู้เกี่ยวกับgroup by เขียนใน comments ได้ครับและผมสั่งวิดีโอเกี่ยวกับ group by และ pivot tables in depth แต่ว่าวันนี้แค่อยากแสดงว่าใช้ syntax ของนี้ครั้งแรกครับ alright และใช้วิธีการที่นี้ใช้ describe function ได้ครับ so describe function is very powerful ที่นี่มี mean min และ max มี min เขียนว่าได้ที่นี่มี max เขียนได้ที่นี่มี count เขียนที่นี่มี sum เขียนที่นี่แปลว่าโอ้ยน่าเบื่อมากไม่อยากเขียนทั้งหมดนั้นเขียนว่า describe ได้ครับและจะมีรับทั้งหมดข้อมูลนี้ครับมีสัตว์ที่นี่มี falcon และ parrot มี max speed มี count มี mean มี standard deviation จาก mean และมี min มี 25% น้อยมี 50% มี 75% และมี max so we go from our min 73 ถึง max and then we get our quantiles in between alright so with that ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไป shape ของนี้เขียนว่า transpose ได้ครับและจะเปลี่ยนไป shape เรารู้ว่า row เป็น max speed อันนี้คือ multi-indexed column และมี animal ที่นี่และ row ที่นี่และมี count ที่นี่ครับ so this is our multi-index max speed และ max speed มี count และทั้งหมดนี้และอันนี้คือทั้งหมด values so this is group by now if we take a pivot table ดูคล้ายกันผมจะใส่ dataset มากกว่านี้เพื่อ pivot table และใช้แสดงว่าที่นี่ let's go into pivot tables this is a little more of an advanced example เขียนว่า df ที่นี่มี a b c d and e และมี0ถึง8มี a มี full ข้างนอกมี bar ข้างล่าง soเปลี่ยนไปนี้ถึง multi index ได้ครับมี full ข้างนอกมี bar ข้างนอกและมี 1 2 1 2และหลังจากนั้นมี small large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  เขียนแบบนั้นได้ครับและมี d และมี column e so pivot table
ทำอะไรบ้างครับ pivot table เปลี่ยนไปนี่ถึงมีผมอยากรู้ว่า count ของ D คืออะไรเปรียบเทียบกับ C A และ B so I want to know in respect to D มี A B and C เปรียบเทียบกับ D อย่างไรครับ so let's go up and copy the syntax to get a pivot table and let's change that up there we go so มี pivot table มี df pivot table and we're going to break this up a little bit so เขียนว่าที่นี่ df dot pivot table และข้างในนี้ shift tab มีอะไรข้างในนี้มี values มี index และมี columns okay so values และ index และ columns and aggregate function ทั้ง C นี้คือสำคัญมาก so let's go down here and I think there is a automatic command that runs for us and there it is so me values D index A B column C the aggregate function คืออะไรครับ so we're going to copy all of that in let's say ทั้งหมดข้อมูลข้างในนี้ and we'll run this จะมี A คือ bar และ foo ที่นี่ so สั่ง multi index column so A and B ที่นี่ bar 1 2และ B คือ column B ที่นี่และ C เปลี่ยนไปถึง column ข้างบนครับ so column is C มี index A and B so อันนี้เรียกว่า multi index และมี value เราอยากทำ aggregation บนเป็น sum so really it's better to write it this way I personally prefer to write the aggregation function this way มี index ที่เด็กมี columns ที่เด็กเพราะว่ามี index ข้างนอกมี columns ที่นี่และหลังจากนั้น values ใช้อะไรและใช้ function บน values อะไรครับ so we can do a count here oh maybe count doesn't exist we can do a mean here and we have a average there we can do a max here and we can do a min here doesn't matter เพราะว่ามีแค่หนึ่งสิ่งที่ข้างในนี้ครับ and if we jump in I think we can do two values in here we'll find out and we get E and D large and small so ถ้าเกิดว่าเราลบนั้น we can do that and then we get our min function our mean and then we get our average me average 1 the average between 4.5 and 7 large and small teeny per 1 so all of these together been averaged out to 4.5 and then per E we get 7 as an average so that's these down here as well so let's go with the max and then we get 8 เป็น max ของเราข้างใน bar 1และหลังจากนั้นมี foo ข้างหลังที่นี่ครับ so that's how we can add in different functions for our pivot table และสั่งทั้งหมดนี้เปรียบเทียบกับ large and small ได้ครับ and if we do this that'll make it a little bit easier to see so now we have a little bit easier to see these columns so นี่คือ pivot table จริงๆจะเปลี่ยนไป rows ถึง multi-index table or index table ใช้ column ก็ได้ครับ so this is just another way to create a multi-index table now ถ้าว่าผมอยากเห็นว่านี่ข้างใน group by so we can change this into a group by as well so here's a group by version of the same pivot table so df.group by และข้างในนี้เขียนว่า A เขียนว่า B เขียนว่า C และผมจะเพิ่ม D ข้างนอกและเขียนว่า sum ที่นี่และหลังจากนั้นจะมีข้อมูลที่นี่only real difference is ไม่อยากใช้ pivot table บน multiple values ที่นี่ so ถ้าเราผมเขียนว่า e ที่นี่จะมีปัญหาน้อยครับ because it's going to change in the future แต่ว่าใช้วิธีการนี้ได้ครับ so we get the same exact output here as well so group by has a few warnings that might come with it but nothing major so ใช้ group by และ pivot table ร่วมกันได้ครับ orสลับกันได้ครับ so I just wanted to show how those two work
โอเคหลังจากนั้นจะไปต่อไปถึง concatenating และ merging so มียาว dataset ที่นี้อยากแสดงว่ายาว dataset ที่นี้เพราะว่าอยากแสดงว่า concatenating ที่แรกครับ so concatenating datasets concatenating data frames เราเห็นว่านิดหน่อยในต้นเริ่ม concatenating series และที่นี่จะแสดงว่าใช้ concatenating data frames มี df1 let's do a print df2 และ df3 และมีทั้งสี่ที่นี่ rows 1 2 3 and 4 5 6 7 and 8 9 10 11 and 12 column 1 2 3 and 4มี3 dataset ที่นี่แต่ว่าแยกไม่รวมกัน so รวมอย่างไรครับ pd.concat และเขียนว่าข้างใน list df1 df2 และ df3 ได้ครับและหลังจากเราเขียนแบบนี้มี rows 1 through 12 ที่นี่และ columns 1 through 4 ที่นี่ awesome ทำงานถูกต้องแต่ว่าข้างใน concatenation มี access ที่นี่ครับ so มี access ที่นี่คือ 0 by default ถ้าจะเปลี่ยนไปถึง access 1 now we change the whole thing rows 1 2 3 and 4มีสิ่งที่ได้ครับแต่ว่า rows 5 6 7 and 8ไม่มีสิ่งที่ของ rows 1 2 3 and 4 and column 1 2 3 and 4 so มี column 1 2 3 and 4เป็นสำคัญมากที่นี่ไม่มี rows 1 2 3 and 4สำคัญมาก so columns 1 2 3 and 4และหลังจากนั้นมี columns 1 2 3 and 4อีกหนึ่งครั้ง so we're going to stack these horizontally so we're going to stack them horizontally with axis 1 or axis 0 stack them vertically that's also axis 0 stack vertical axis 1 stack horizontal และถ้าเกิดว่าไม่มีข้อมูลเพื่อนี่ so column 1ข้างในนี่ไม่มีข้อมูลเพื่อ row 1 through 4และไม่มีข้อมูลเพื่อ rows 9 through 12ทีนี้เป็น df1 ไม่มีข้อมูลเพื่อ row 5 through 12และสุดท้ายมี df3 ไม่มีข้อมูลเพื่อ row 1 through row 8แต่ว่ายังรวมกันแบบนี้ได้ครับ so that's what the difference is between axis 1 let me nan values ถ้าเกิดว่าเราอยาก fill nan values fill ได้ครับ so df underscore concat equals to that let df underscore concat dot fill na กับ changed เปลี่ยนไปนี้ถึง changed เปลี่ยนไปนี้ถึงอะไรก็ได้ครับ so we can fill this in with np dot random dot or actually we want to run this one more time let fill na กับ oh no เปลี่ยนไปนี้ถึง oh no เปลี่ยนไปนี้ถึง value อะไรก็ได้ครับ but we probably want to fill it with maybe the average so พยายามใช้ average ของนี้ครับ so let's do a df and let's do a column 1 dot mean and whoops df dot let's actually do this real quick and do a df column 1 actually sorry df1 column 1 le dot mean and so we can fill it with the average that way le tini df underscore concat dot fill na le df1 column 1 mean le chai mean value ของนี้ and we can go through every individual column and fill in the mean values แต่ว่าอยากแสดงว่าใช้วิธีการนี้อย่างไรครับ alright หลังจากนั้นต่อไปมี concatenation และมี merging ถ้าเกิดว่าเคยใช้ SQL merging ข้างใน SQL และ merging ข้างใน Pandas คล้ายๆกันครับ so I'm going to copy these two data frames และจะแสดงว่าใช้ inner outer and left and right merge อันนี้ใช้เวลาน้อยแต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้นี้อย่างไรครับ merging so มีทั้งสอง dataset นี้ print df1 print df2 so มี df1 ที่นี้มี0 1เป็น index และมี foo และ bar เป็น value a and b
เป็น1 2 so I want to combine these two เพราะว่ามี foo ข้างใน data frame 1 และมี foo ข้างใน data frame 2 และมี bar ข้างใน data frame 2 or ข้างใน data frame 1 และมี baz ข้างใน data frame 2 so รวมนี้อย่างไรคะ so if I just do a pd dot or a df1 dot merge df2 เขียนแบบนี้ได้ครับและ oh wait a minute all I get is this foo thing and I get b and c so by default this is a default and let me inner merge so inner merge จะใช้ left merge และใช้ข้อมูลรวมกันอย่าง or เหมือนกันข้างในทั้งสอง so this is a inner merge by default รู้นั้นยังไงครับ shift tab ได้และข้างในนี้เราจะเห็นว่า how เป็น inner ที่นี่ so this how value is going to be very important จะสำคัญมากและ on อะไรครับ so on a on b so ถ้าเกิดว่า on a on foo แต่ว่าเขียนว่า on b oh no ไม่มีอะไรข้างใน b so we don't have a b value in here for our merge on df1 so df1 doesn't have a b value or a df2 ไม่มี b value so we have a problem there so we have to merge on a และหลังจากนั้นจะมีวิธีการแบบนี้ครับและ default คือ how equals to inner and then we have this now เปลี่ยนไปถึง outer wow outer คืออะไรครับมี b มี a b and c มาข้างในนี้ so มี foo a อันนี้คือ index เราอยากใช้ merging และข้างใน outer มี values ไม่ใช่ข้างใน inner so now we technically want all the values so ทีนี้เราจะแทนเลยครับ so technically เราอยากใช้ทั้งหมดข้อมูลข้างในทั้งสอง dataset รวมกัน so that's how we get inner and outer และ left join มี foo และ bar เป็น predominant นี่คือ primary ก็ถ้า foo และถ้า bar ไม่มีข้างในนี้ baz ไม่มี match ข้างใน df1 baz จะลบแล้วและไม่มีข้างใน dataset และมี right คือ dominant ไม่มี bar ข้างใน output มีแค่ baz ข้างใน output so just so we're aware มี4สิ่งที่มี inner outer มี inner outer และ left และ right so inner common values only oops I should respell that common values only on the main data frame the outer is give me everything I need to give me everything the left dominant table the right table values get dropped ถ้าเกิดว่าไม่มี matching the right ทีนี้right ทีนี้ on the how me right table is primary the left table values get dropped if there's no matching row all right so hopefully that makes sense with the merging and difference between merging and concatenating okay ไปต่อไป finding unique values so unique values มี3สิ่งที่3วิธีการใช้ได้ครับ so if we have unique values ผมจะสร้าง dataset let's see if we can make a quick dataset ผมจะเขียนว่าlet's do a data equals to a dictionary และข้างใน dictionary มี call 1และข้างใน call 1มี 1 2 3 and 4และมี call 2คือ 1 2 3 1 2 3และ 4 5 6 7 8 9และมี call 3คือ let's do A B C D E F A B C และ A B C alright so หลังจากนั้นสร้าง data frame ได้ครับ so df equals to data frame pd dot data frame และ data so เห็นว่า data ดูอย่างไร data ดูแบบนี้ครับ so it's nothing too fancy nothing too specific แต่ว่าผมอยากรู้ว่า unique values คืออะไรครับ so df และ per column call 1 dot
unique เขียนแบบนี้ได้ครับและมี array 1 2 3 and 4ทีนี้ถ้าเราเขียนว่า column 2มี array 1 2 3 4 5 6 7 8 9มี2สิ่งที่1 2 3ข้างในนี้และ column 3คืออะไรมี A B C และ D E F แค่นั้นครับถ้าว่าผมดูว่า number of unique values ไม่มี array ผมอยากรู้ว่า number เขียนเล่นที่นี้ได้ครับเล่นแบบนี้ได้ครับหรือมีฟังก์ชันอื่นๆใช้วิธีการ n unique ได้ครับ so we get the same thing and we get 2 we have 3 unique values มี1 unique 1 2 3และ4 5 6และหลังจากนั้น7 8 9และข้างใน column 1 we have 4 unique values ถ้าเราอยากรวมกัน unique values และ count มี value counts function ใช้นี้เยอะมากข้างในอนาคต so 1 2 3 and 4ไม่มีอะไร unique มีแค่ value ของ1เป็น1 value ของ2เป็น1 count ของ3เป็น1 count ของ4เป็น1โอเคเปลี่ยนไป column ได้ครับและเราจะเห็นว่าดูอย่างไรมี1 2 3มี2ครั้งข้างใน column 2และ4 5 6มีแค่1ครั้งและ7 8 9 1ครั้งและ column 3มี A B Cเห็นว่า3ครั้งข้างในนี้และ DEF 1ครั้ง so แค่อยากแสดงว่าใช้ value count อย่างไรเพราะว่าอันนี้อำนาจมากถ้าเราอยากรู้ว่าข้อมูลของเราครับ so unique number of unique and value counts all right ไปต่อไปถึง I think the last one is the apply function ใช้ apply method อันนี้สำคัญมากเราจะใช้นี้เยอะมาก so อยากแสดงว่าข้างในนี้มี data frame ทีนี้ใช้ data frame นี้เหมือนกันได้ครับและข้างในนี้อยากแสดงว่าใช้ apply function this is basically the for loop for pandas so ไม่ดูเหมือน for loop แต่ว่าโอเคคล้ายกัน so I'm going to take column 3 here มี df มี column 3และเขียนว่า dot apply และข้างใน dot apply ใช้อะไรครับ so ใช้ function ธรรมดาที่เรียกได้ so we can use a function right away สามารถ access ได้ครับแต่ส่วนมากอยากใช้บน column so เราจะเรียก column ที่นี้และหลังจากนั้นไม่มี option อื่นวันนี้จะเพิ่ม option ไหนนะครับแต่ว่า lambda ถ้าจำได้ lambda จาก Python tutorial ใช้ column 3คืออะไรเป็น strings abc เขียนว่า x ได้ครับ so we can write it like this ไม่เป็นไรมี abc def แต่ว่าเขียนว่า x dot upper ได้ and we change it there x dot title เปลี่ยนไป abcถึง title case so we can change and manipulate things ถ้าเปลี่ยนไปนี้ถึง column 2 x times 2ได้ครับ so if we want to double everything เขียนแบบนี้ได้ครับ if we want to make it to the power or exponent everything ได้ครับและถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนถึง column 1ได้ครับด้วย so up to you on how you want to do this แต่ว่าอันนี้คือ for loop ของ pandas ข้างใน dataset okay ผมรู้ว่านั่นคือเยอะมาก we learned about a lot of different things a lot of things are very confusing so multi-indexing เป็นวิธีการใช้ข้อมูลข้างใน layer และ row และหลังจากนั้นมีข้อมูลและมีวิธีการอื่นเพื่อ accessing ข้อมูลข้างใน multi-index dataset หลังจากนั้นเราเรียนเกี่ยวกับ group by และ pivot tables group by และ pivot tables คล้ายๆกันจริงๆเราจะใช้นี้เมื่อไรเราจะใช้ data visualization so group by และ pivot tables ใช้เยอะมากข้างในอนาคตเมื่อไรเราจะสร้าง heat maps และ seaborn joint plots and data plots แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้ทั้งสองนี้และหลังจากนั้นมี concatenating และ merging ในอนาคตถ้าเกิดว่ามี2 dataset รวมกันอย่างไรครับและจะเมื่อไรเราจะใช้ AI หรือ data sciences และเรียก datasets จาก Kaggle จะแสดงว่า Kaggle คืออะไรครับและเราจะเรียกข้อมูลจาก Kaggle จำเป็นต้อง merge ข้อมูลข้างในนั้นในอนาคต so I want to show you what that looks like และหลังจากนั้นเราจะใช้ value count เยอะเพราะว่าเราอยากใช้ data analysis และอยากรู้ว่าโอเค unique values และมี count คืออะไรข้างๆกันเพราะว่าอาจจะอยากสร้าง chart จากนั้นครับ or จาก value count
และหลังจากนั้นมี apply method ถ้าเราอยากเปรียบเทียบข้อมูลของเราทำความสะอาดข้อมูลของเราใช้ for loop ของ data ของเราใช้ได้ครับใช้ apply method ได้ so with that ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody